Genna Luas. Sa rapresentàntzia de sa Portovesme SRL mandada a is secretàrius cunfederalis, regionalis e territorialis de CGIL, Cisl e Uil at espressau pensamentu mannu po su benidori produtivu de s'istabilimentu. Sa chistioni, si ligit in s'annotu, pertocat is permissus po sa discàrriga noa de Genna Luas. Eus tentu manera de pagu de acarai sa chistioni e eus tentu finas sa possibilidadi de si cunfrontai in meritu cun is ufìtzius regionalis dedicaus a cussu, innui eus espressau su pensamentu nostu e s'abisòngiu de relatzionis sighias po propassai dogna problema. In s'annotu po s'imprenta, sa RSU de sa Portuvesme SRL at pretzisau chi is sinnus arricius po parti de is tènnicus regionalis fiant de pagu alìviu. Tali sensatzioni parit ndi bessat finas de s'ùrtimu atòbiu cun is tènnicus regionalis, ca no est stètiu po nudda de agiudu e at duncas cunvocau totu is sindacaus a s'atòbiu de su dexi de gennàrgiu de su duamilla e dexaseti. Morti de Mauru Scarteddu. Si nd'est andau notesta Mauru Scarteddu, pintori famau de Carbònia, nodiu po is amostas meda aparadas totu a longu 'e is annus e po is pinturas suas dedicadas a sa tzitadi minerària. Scarteddu fiat malàdiu de diora e notesta faciora 'e duas s'est mortu in sa domu de Cursu Igrèsias innui biviat. A donai sa noa, sa mulleri chi at telefonau a is carabineris, lòmpius luegus a sa domu. Sa scumparta de Mauru Scarteddu, setantatres annus, est una pèrdida manna po totu sa banda artìstica e culturali sarda. Berdaderu artista chi at contribuiu a nci lompi su nòmini e s'imàgini de Carbònia e de sa Sardigna in totu s'ìsula e in su continenti. Confartesanau Sardigna. Funt in abasciada is siendas artesanas de sa comunicatzioni. Custu cantu ndi essit de unu sprìculu de Confartesanau Sardigna. Est una situatzioni de crisi po su mundu de is impresas de Sardigna acapiadas a sa comunicatzioni. In doxi mesis funt sparèssias cincuantacincu realidadis artesanas mannas e piticas chi s'ocupant de informàtica e consulèntzia a cussa acapiada, fainas de servìtziu de informatzioni, propaganda, circas de mercau e de personali, imprenta e arreprodùsida de materiali arregistrau e àteras professionis. Lìtera de Pigliaru a ministru Martina. Su presidenti de sa Regioni Frantziscu Pigliaru in custa disi at pediu a su ministru de s'Agricoltura Mauritziu Martina una faina po su pagamentu de is contributus e is incentivus de su programa de crescimentu rurali duamilla e catodixi duamilla e binti. Custu nd'at pesau sa polèmica de su capu grupu UDC in Cunsillu regionali Giuanni Luisu Rubiu chi dd'at definia una befa po is messajus e chi s'est chi est s'iscumprou de sa faddida de is istrategias lòmpias a innantis finas a immoi po su sartu. Su rapresentanti centrista at difatis sinnalau prus bortas sa chistioni de s'atrasu in is pagamentu de is contributus in allega de crescimentu rurali. Serbint normas craras e ligeras, narat Arrubiu, no fait a carrigai a coddu de is siendas agricolas sa burocratzia, Su capogrupu UDC afrimat in prus chi, a dolu mannu, custu est sinnu craru chi sa Sardigna e sa classi polìtica isulana no tenint perunu pesu e perunu arreconnoscimentu polìticu. S'agricoltura, serrat Rubiu, est una banda primàrgia po s'economia nosta. Sa temporada de sicori e is fogus chi ant destrossau unas cantu siendas pedint aficu lestru po sighiri luegus a su pagamentu de is prèmios sena abetai nudda atru.